Hello, ih hnoi hiuv leiz zingh camv oc, duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz naaiv. Ciex ndaangc hingv oc, mbuo Iu-Mienh fai Jaa-Bun-Miuh yaac haaix nor yaac nongc wuov, mbuo duqv hiuv taux wuov mbuo gorngv siang-ji lorh huiv oc, juqc wuov siang, juqc siang-ji i nyungc naaiv, mbuo bungx doic cuotv daaih mbuo nongc naaiv nyungc huiv, juqc lorh huiv naaiv. Jiez gorn naaiv daaih naaiv mbuo maaih janx nyei ninh mbuo wuov ga'naaiv morh duqv cuotv mbuonv, maaih janx nyei ga'naaiv ninh mbuo satv duqv huiv oc. Daaih mbuo maaih deix mienh haiz camv lunc, ninh mbuo mv hiuv duqv siang-ji naaiv haaix nyungc, siang naaiv ninh haaix nyungc, ninh nongc zoux haaix nyungc, ninh zoux haaix nyungc nor. Ih hnoi yie daaih taux mienh muoz aqv, yie dorh mienh muoz daaih taux maaih Ziouv mienh muoz nyei biauv, maaih dauh mienh muoz nyei biauv, ninh se ninh sipv mienh oc, ninh se ninh sipv mienh hnangv gorngv ninh yaac zuotc duqv wuov mbuo gorngv siang-ji naaic ninh zuotc duqv naaic zoux, ninh zuotc duqv zieqv, ndau siang ninh zuotc duqv zieqv naaic. Haaix dauh mienh muoz gan jienv yie mingh taux naaiv Ziouv mienh nyei biauv naaic, mangc gaax ninh se zieqv naaic se ninh haaix nor zieqv oc, ninh se zieqv daaih ninh nongc zoux haaix nyungc. Mienh muoz laengz zingh camv oc, mienh muoz dorh nzoih dangv zuov jienv yie nor, yie mingh mangc gaax oc, laengz zingh camv. A'hneiv mienh muoz naaiv dorh nzoih juqc jienv yie mingh oc, taux naaiv dauh mienh muoz nyei biauv. Beiv duqv ninh se yie biauv fai yiem oc, jiex yie njiec jauv ndau, yie mingh jiex laangz wuov njiec naaiv, njiec naaiv naaiv, buatc ninh zuqc yiem ndau ga'hlen zieqv. O, ziux deix bun mienh muoz buatc oc, huaav naaic duqv buatc fai norqc baeqc horqc nzueic gorx lorqc. Laengz jiex jaax huaav, laaix jiex ninh zoux jiex mv bei. Ih zanc mienh muoz dorh nzoih juqc jienv yie faaux naaiv oc. Dauh mienh muoz nyei biauv naaiv se yiem ndau naaiv. O, yie biauv aqv oc. Jiex yiem ndau buatc naaiv, miangh meih daaih naaiv zieqv deix ga'naaiv, yie daaih naaiv ziux dien bun maaih deix mienh muoz naaiv gaengh buatc jiex nor mangc naaiv. Naaiv se siang oc. Naaiv siang, nor naaiv se nor zuqc zieqv siang oc. Mienh muoz, mienh muoz naaiv se dauh naaiv oc, ei wuov mbuo mienh, Iu-Mienh nyei leiz wuov, gorngv yie heuc Zoux Miangh naaiv. Naaiv ninh se ninh zuqc zieqv duqv siang nzueic gorx lorqc mienh muoz. Naaiv zieqv nor naaiv se yietc norm mbuo zieqv lauh nyei fai? Naaiv yie biauv dorh gu'nguaaic hnangv daaih, gu'nguaaic zaang jienv ndau longh naaiv. Yie biauv zieqv daaih yietc hnoi zieqv duqv, duqv nduqc norm. Yietc hnoi zieqv norm. O, janx miangh meih se sipv mienh hnangv oc, meih zieqv duqv ndongc naaiv nor nzueic yaac gorx lorqc. Mv baac naaiv siang oc, mbuo ih gorx naaiv mbuo zuqc aav lamh deix maaih nongc qomc zoux ziex nyungc gong aqv oc. Naaiv mbuo zieqv daaih mienh, miangh saa meih gorngv gaax, miangh oc, meih gorngv daaih mangc gaax naaiv mbuo a'loh nongc zoux haaix nyungc siang naaiv. Naaiv mbuo daaih qomc nongc hnangv naaic, fu ndaangc loz-hnoi mbuo nongc daaih zoux dungz daaih haaix deix nongc siang, zieqv zanc naaiv mbuo nongc maaic lo haaix deix, maaih dorn lo haaix deix, hnangv dorh maaic haaix deix naaic. Mbuo nongc daaih sipv mienh lo haaix deix, zoux ga'daav mienh lo haaix deix, daaih qomc nongc mbuo daaih zieqv hnangv. Norm ndau mbuo da'yietv daaih mbuo nongc zoux nyungc huiv oc, naaiv siang naaiv nyungc huiv naaiv. Ih zanc mbuo mienh haaix dauh sienx mbuo sipv mienv oc, nzipc ong-taaix jauv nongc zoux mbenc mienv, juqc pui ga'naaiv oc, pui ga'maeqc huv, pui lorh laeh nyim la'haaix deix. Mbuo aengx dorh nzuonx biauv daaih an ndau lai la'haaix deix. Gorngv faix nor yie daaih yietc norm baeqc hmz, se gorngv hlo nyei daaih i baeqv. Mbuo aengx nongc taux ndau wuov guaax dang la'haaix deix, mbuo aengx nongc taux mbenc an wuov deng wuov deix dang la'haaix deix oc. Tapv zaanv, qomc nongc hei lorqc. Maaih ziux deix ndau yie buatc miangh meih duqv zieqv duqv camv nyei niaa. Norm naaiv se zieqv duqv benx oc mienh muoz. Naaiv ninh hnangv nor. Naaiv norm naaiv zuqc mbuo gorngv siang-dorn nor wuov. Mv baac naaiv siang naaiv se dongh naaiv yiem mv deix ga'naaiv naaiv mbuo nongc haaix nyungc zoux daaih? Dongh naaiv. Naaiv kang se nor haaix im oc. Maaih naaiv buov hlang ndoh naaiv. Maaih horc ndie jiex horc ben haaix nyungc yaac zuqc buatc maaih nongc mbaeqc ndoh mv deix naaiv se nongc ndaangh. Ndaangh naaiv yie jiex gemh, gemh go wuov se daaih maaih. Siang naaiv mbuo buatc mbuo zieqv daaih mbuo nongc suv nongc duqv lauh nyei oc. Nongc duqv mbuo 7 hnyangx mbuo haih nongc haih siou aqv. Maaih biv biaav hnyangx yaac zuqc baac maaih nongc duqv maaih oc. Mv zeiz fai zuqc maaih nyei. Ninh junh nzueic lorqc, yiem nor maaih ga'naaiv norm naaiv ninh se jangv nyei fai oc mienh muoz. Naaiv se yietc, i, buo, buo naamh oc, buo naamh mbuo ninh maaih ziex 67 fai mbuo ziex deix sai siang. Naaiv taux nor naaiv hlo naaiv yiem naaiv sai siang oc. Maaih mv deix naaiv se siang-ji. Naaiv zieqv siang-ji naaiv, naaiv cuotv hoqc, mv dangh guoqv cuotv hoqc zieqv daaih naaiv ninh nyei mbuox daaih mv maaih naaiv mbuox benx naaiv daaih mueiz naaic aqv. Daaih mueiz naaic oc. Dauh mienh muoz naaiv se mv dauh mienh yiem naaiv Namh Gaang siec naaiv, daaih mueiz naaic naaiv. Ninh ganh duqv zieqv duqv siang oc, zieqv duqv siang-ji. Mienh muoz oix qiemx taux nongc lorz daaih taux naaiv ganh ninh nongc deix oc. Jangx jienv ninh mbuox hnangv nor. Deix naaiv se siang, siang mv deix naaiv se njaamv gaengh ziangh fai ziangh ninh hnangv nor. Naaiv mbuo njaamv gaengh ziangh, naaiv mbuo njaamv ziangh daaih hnangv naaiv nor, naaiv puix jienv naaiv nor se daaih benx. Naaiv norm-norm zungv hnangv lomh-lomh norm-norm fai norm baav hlo norm baav faix? Naaiv maaih norm baav hlo maaih norm baav faix, naaiv nzuqc orv zieqv daaih an lai, lai haaix deix naaiv, buo norm nzuqc orv deix aqv, biaa norm nzuqc beih daaih. Wuov deix wuov nzuqc orv mbuo paaix cuotv naaiv nzuqc beih daaih mbuo buatc wuov nzuqc orv nongc duqv benx naaiv mbuo zorqv zieqv oc. Hnangv baac naaiv mienh muoz nongc lamh muoz muoz daaih nongc taux mv deix nzuqc beih naaiv ninh se nongc gauh duqv lauh deix. Wuov nzuqc orv mbuo maaiz nyei se ninh gauh zaah deix oc. Hnangv oix nongc maaiz ninh gauh zaah deix mbuo maaiz nzuqc biaav an lai an haaix nyungc yaac cuotv benx naaiv lorqc mv dorngc lorqc. Naaiv se mienh gux biauv mv corc hnangv naaiv dorh gu'nguaaz fun naaiv zieqv hnangv naaiv njiec heh mienh guai deix ceix jauv buatc nyei heh ndie jatv mbuo haic nyei heh. Mv jatv lorqc, maiv haaix dauh mbuo baeqv dauh fai hnangv baac oc maaih se daaih maaih dauh fai i dauh ninh haih zoux duqv naaiv hoc hnangv nor ni maiv maaih dauh jatv lorqc. Naaiv dorh gu'nguaaz nyei gu'nguaaz ninh nyiemv fai haaix nyungc ninh se daaih mbuo zieqv naaiv heh oc, hnangv gu'nguaaz ninh guai mbuo yietc hnoi nyei zieqv ga'henv deix. Deix sai ndaangh, ndaangh oc. Naaiv mienh jangx maaih gorngv oc, hnangv mienh muoz oix nongc taux lorz waeqv, dapv beiv yietc norm lomh naaiv mbaeqc ninh mbuo ziex nyanc. Naaiv buatc fih lomh hnangv naaic. Faix dien. Mv baac naaiv nzueic lorqc, nongc nzueic nor, mienh muoz nor taux lorz yaac daaih taux naaiv oc, ga'naaiv yie mbuo nongc deix naaiv nor. Daaih hnangv nor oc, daaih muic naaic oc, daaih muic naaic oc. Mbuo daaih ndau maaih deix ninh zoux gaax, ndau maaih gaax ninh zoux hnangv nor, zoux gaax. Ninh maaih zoux yie ziux deix gaax. Mv baac yie ziux jienv naaiv dauh baav mienh ninh yaac zuotc duqv zoux, hitv ninh yaac haih zoux aqv oc. Naaiv zoux daaih gaax daaih mv benx aqv. Mbuo zoux. Naaiv gorngv mbuo njaaux ninh nyei wuov, mbuo nzamv daaih nyei junh naaiv nyei mv zuqc gaatv naaiv ga'hlen. Mv zuqc gaatv naaiv ga'hlen naaiv mbuo njaaux daaih ninh gorngv benx naaiv mbuo, wuov norm hlo wuov mbuo zorqv kuing ninh mv junh mbaeqv mbuo nzamv daaih ninh mv junh ninh mv benx. Mbuo kuing duqv junh oc, mbuo haaix nyungc lorz mbuo zoux maaih fai zoux haaix nyungc naaiv mbuo zuqc maiv maanc mbuo zoux, zoux bun ninh nzueic deix, mingh zoux nongx deix, mbuo nongx duqv lauh, siou duqv lauh. Naaiv mv haih zoux daaih. Mbuo se duqv i norm nqingh maux kuv zoux aqv. Naaiv hnyouv henv nyei da'hnangv mbuo lorz ziepc nzung lo haaix deix hnangv naaiv. Mbuo haiz lueic nyei daaih mv siang zoux mv benx. Zoux naaiv hnangv baac mienh nyei hiuv haiz yie nyei maah, mbuo zieqv hiuv nzengc oix njormh oc, oix njormh ziouc ga'katv mun oc zueiz naaiv. Ih hnoi mingh jiex geh nzaanx ndaatv, kouv haic yie haiz mv mbienv aqv. Haaix se gorngv duqv mingh geh nyei se mbienv ziangx. Hnangv baac mv deix ndaangh oc, ziouc mv deix nzuqv oc, ziouc mv deix naaiv se baav lienh naaiv se mienh maaih ga'paaic fai waeqv, wuov maaih mienh tengx paaix fai za'gengh mbuo zoux mbuo ganh paaix? Naaiv maaih deix mbuo zuqc zunc wuov dauh ong dauh mbuo zoux. Hnangv baac mbuo ganh paaix wuov duqv, mbuo lui mv paaix heuc wuov nauz fai oc ninh ganh paaix hnangv. Ninh zorc daaih ninh paaix daaih ganh duqv, lui mv mbienv liemh biei mbuo paaix jangx zuqv an jienv naaiv, ninh zieqv nyei ninh se daaih zieqv. Hnangv mbuo zieqv duqv siang nyei mbuo aengx zieqv duqv haaix nyungc daaih miangh meih aac? Naaiv nyei waeqv zieqv duqv siang daaih siang-jui daaih jui cen hnangv. Jui cen ndau jui naaic. Jui naaiv nyei yie paaix jangx zuqv hnangv yie mv haih zieqv. Siang, jui cen, ziouc jui, yietc ndau jai zauc, jai zauc naaiv buov ni. Mv baac mbuo mv hoqc oc. Mv baac zoux deix ga'naaiv zorqv aqc duqv zoux gorx lov mienh muoz. Naaiv nyei daaih mv benx zoux, naaiv mbuo haiz qiemx norm taux naaiv mbuo se daaih zoux. Mbuo mienh muoz-doic mv nqemh se norm da'baav haaix nziaauc. Hnangv naaiv mbuo zieqv duqv aqv, bun ninh paaix duqv nzuqv hoz deix, ngaengc deix nyei ninh norm aqc duqv lauh oc. Naaiv nzuqv mau. Naaiv zoux daaih bun ndaengc deix gu'nguaaz-fun daaih juqc jienv naaiv zieqv. Ganh maiv zeiz zoux zieqv. Mienh muoz naaiv dauh mienh ninh yaac zoux duqv zieqv duqv maaih oc. Hnangv baac mienh muoz nongc ninh hlo faix lamh haic, mienh muoz heuc daaih oc, heuc daaih ganh naaiv telephone naaiv, hiuv daaih yaac wuov telephone nyei soc naaiv ga'ndiev video juoqv naaiv, mienh muoz nongc oc. Hnangv baac mienh muoz yiem go fai haaix nor naaic oix nongc lorh, heuc daaih. Liuz yie mbuo zieqv, yie heuc ninh nauc zieqv lamh wuov. Mienh muoz dapv betv mienh muoz nongc lamh 70 buon fai 80 buon yaac heuc ninh zieqv lamh naaic liuz huic gaax mienh bun mienh muoz fai mienh muoz taux biauv nongc yaac zuqc duqv nyei mienh muoz. Aqc duqv zoux haic oc. Aqc duqv zoux haic, qiemx gorngv haic mbuo biauv daaih gu'nguaaic nyei, se zieqv daaih mv baac gaax mienh muoz-doic mv nqemh se nongc hoqc. Jiex yie haiz mienh maaih gorngv oc, ndau qaqv maengc maaih i norm naaic zuqc ziangx aqv, zuqc maaih mienh bun nyaanh ziangx aqv, ninh mbuo oix nongc nor oc. Bun nyaanh ziangx aqv, jangx jienv naaic nor, mv gaengh duqv fungc daaih zorqv. Maaih norm naaiv zieqv daaih jienv naaiv mienh muoz oix nongc lorh, mienh muoz yaac daaih zorqv oc, mv nongc nor yaac se mbuo liouh bun gu'nguaaz-fun nongc yaac zuqc benx nyei. Mbae hnangv baac jiex jiex ndau jauv ndau wuov, hiuv oc, biauv yie zungv maaih gorngv siang naaiv yie mv haih zieqv lorqc. Mbae ih zanc gorngv heuc nyungc hueiv haaix nor yie zungv haih nyungc, lorh hueiv haaix nor haih lorh. Guai baac ninh mbietv naaiv, mbuo nongc puix ga'naaiv, mbuo nongc zoux ziex nyungc hnangv jaax yie gorngv nor, yaac gorx lorqc. Mbuo jiex bung oc, norm hlang dorngx naaiv. Siang ninh se hnangv nor, hnangv baac maaih deix mienh muoz yiem ndiev naaiv aiv dongh nyei dorngx se siang ninh hnangv nor, mienh muoz, mienh muoz haiz oc, haiz yie heuc oc, yie naaiv hnangv nor lorz mienh muoz maaih ziangh hoc lorz mienh muoz yaac ziux deix mbuo nyei siang oc, deix bun yie mangc gaax ninh se hnangv nor fai hnangv. Siang naaiv yie mbuo nongc haaix ndie haaix im cieqv oc. Haaix ndie, o, hnangv maaih haaix ndie, haaix im haaix yangh oc. Haaix yangh, haaix yangh ganh hnangv laaix. Haaix yangh jaax haaix im, hauv ninh zuqc zengv gox nyei. Naaiv hitv da'baav mienh wuov mbuo zoux ngaengc wuov mbuo mv haih zoux naaiv mbuo buoqc mau mbuo yangh mv duqv nzueic aqv. Yangh mv duqv nzueic. Mienh dauh dauh zungv oix nongc nor mbuo zoux mv duqv nzueic aqv. Hnangv baac mbuo zoux camv norm deix waac, yietc norm mbuo bun ninh zoux aengx nzueic dien, yietc norm bun ninh zoux aengx longx dien, guov zoux guov nzueic. Naaiv mbuo fiou naaiv ga'nyiec naaiv ninh gauh hoz dien, ninh gauh ngaengc dien, mv baac ninh zieqv daaih ninh gauh njormh gauh nzueic. Mienh muoz aac, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz camv oc, duqv mangc nyei video hnangv nor. Hnangv baac yie diuh video se dingh naaiv aqv. Mienh muoz hnangv oix nor taux lorz la'kuqv bun yie oc, yie la'kuqv an soc điện thoại wuov ga'ndiev video juoqv naaiv, fai mienh muoz lorz taux naaiv dauh mienh naaiv heuc Daic Muic Naaic oc, Daic Muic Naaic naaiv, Daic Muic Naaic oc, gan ninh nor. Laengz zingh oc mienh muoz.